The next one says activist Very Dark Man super excited as he meets Don Jazzy one on one. Wow. After donating 100 million to his NGO. Yes, you know say Very Dark Man came to Lagos recently concerning that case that he has with the Falanas, and during that time he explored Lagos. You know, he explored Lagos, went round, and he was also able to meet the Don Baba J himself, and to also appreciate him for the 100 million donated to the NGO. He said na very man wey get good heart, and came to pay homage. Good one for him. Yeah, you know, as what my father says, when the road is good, you pass it over and over again. Yes. You pass over and over again, and every good thing deserves an accolade. You understand? He came to share, pay homage and gratitude to Don Jazzy. Last time I met Don Jazzy also, it was the same thing. You know, Don Jazzy is a philanthropist. He's a man who Last time who? Eh? That time what happened? I said last time I met Don Jazzy. Who met Don Jazzy? The person who met Don Jazzy. Eh. I go down. Which Igwe left? When that man, Very Dark Man meet Don Jazzy. The last time you say wetin happen, bros? You met who now? Don, I say wetin you dey try talk now? What are you trying to say? Say you met I no understand. Jazzy for Who be Don Jazzy? Wait, wait. You don't know Don Jazzy? I know am. Wey dey wey sing Doro, Buchi, Don Doro, but wey give this guy 100 million. You give person 100 million now. Don Jazzy again. Wey give person 100 million. Him and D'banj dey sing. Everybody know, dey hear. He dey sing now. You hear the news. He get movie record. He get movie record. People dey there dey sing. He get 100 Boy Spice. Why you telling me say I don't know Don Jazzy? I know Don Jazzy now. Eh? I could remember that last time where you met Don Jazzy. Don Jazzy come dey happy. Yeah. Say don dey hear things. So make he snap with am. Don Jazzy dey beg am now. Na me dey give the phone. I tell Don Jazzy say. Shey you know say him song right here na Don Jazzy wan record. Don Jazzy say wan snap with you. I tell Don Jazzy say you are not smiling. You wan Yeah, I delete the picture now. You even touch am say sit down. I tell Don Jazzy say. We delete the picture. No understand. After You no smile. How you come smile? No smile picture. If you want say you. I make you delete am. If not, the picture for still dey. I picture. I picture. Shut up there. Na artist dey talk to artist. Wait, you dey tell me Wetin dey draw? Sing, sing. I have plan for you this morning o. Say na which plan? Plan of eating rice. Plan of food. How much remain for that your bag? I hope say you don calculate your loss. I don't know if you go take touch me here. Even the boys, eh. People go cry when you comot this thing. This morning now I remember say I need to repair my fan. Okay. And then I remember say landlord don tell me say our soakaway don. Na you dey spend. Today na I promise am. Now I don go spend. I no go spend soakaway money for Equator show. But it was a nice one yesterday for Equator. Yes, yes. Yeah, yes. I saw love. It was a good show. Yeah.